É como é pessoal, mo que está rua, tudo tranquilo, não espero, mas sim, eu sabia, eu sempre bem-vindo a esse canal maravilhoso. E para falar nós, mas não tem novidade, tipo ídolo, exato, se o ídolo é Gary, se você é fã e tem gana, sabe que que está para bem, quero falar, mas eu não tenho título desse novo tema, data que está sai e um novo cheirinho. Exato, mano. Gary lança um novo cheirinho desse novo tema que tem o nome de Vida Virão. Música que está fazendo parte desse novo álbum, novo ciclo. Mas antes de dar o cheirinho, uh, quero fazer uma pergunta. Que nota você dava para aquela última música de Gary que sai que tem o nome Flan Citadel? De 0 a 10, que nota você dá? Agora, antes também de falar data que esse novo tema está sai, checa um cheirinho. Perdeu por amor em zeros Foi parvo, egoísta e machista E hoje já vou largando Mas um dia não te encontrar Amor e vida, vida Garita Fla, sempre digo que nunca é tarde para realizar sonhos. Trabalhar com garra e determinação torna tudo mais fácil. Sempre é cima Gary Fla. Para você conseguir aquilo que você quer, você tem que batalha com garra e determinação. Assim, foca naquilo que quer, agora fazer realiza. Assim, e acabou desiste também. 17 de junho é data que tá sai as música. Marca na boa agenda se você quer perder estreia. Gosto também uma estreia que acontece hoje, também de parte de Carter MC, rapacinho de Tarrafal Santiago, que lança tema junto com AC Júnior. Música chama Fim de Tudo. Nós checa um cheirinho. Fim de tudo antes mundo finda Nunca se lua na vou caminhar Um outro lançamento que acontece também é de Valdo FB junto com JK Trevor. Música também com o nome de Flan Paquê. Videoclipe já está roda. E se ainda você checa, brada, checa. Flan pa quê? Que nigga se deu para real Mas já sabe esse é o quê? Esta chiba na tribunal Te dá para real, mango gel na cama de hospital Muito vezes me faça mal Não sabe que artista cabo-verdiano que fala para nunca esquecer tradição? Seu nome é Jan Neguian. Já traz um novo tema, que também com o nome de Badiu Branco. Exato, mano. Videoclipe já está tora na YouTube. Então, torra, vou checa depois desse teaser. Preto, branco, lágrima tem cor Lágrima tem cor É poesia, pessoal. Então espero que você curte as novidades que ainda trazem para ali. Às vezes ainda trazem os artistas que nós que conhecem, tá? Que pode ser interessante, nós põe na nossa playlist e nós dá chance também para descobrir uns novos talentos que tem nessa terra crioulo, tá? Nós fica direto, one love.